motorku. Itu ya motorku. Itu ya motorku. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.